Timpiste Chola Samhraidh. An Samhraidh se caite drastal Sean, Paul agus Thomas chuirsa gaeilge a Gunamara. Thugad dismúthaí siad chob go dtí Gaeltacht. Dag siad slán lob agus bhuail siad a bóthar. Bhí scetimíní Sean, Paul agus Thomas. Bhí siad an lua is ní rud duine na deoraí thart. Crochú chlár ama an chóirsa mála. Reachtalú go leor imachtaí éagsúla. Bhí ranganí siúl maidin, sport san líarnóin agus céilí nó seo talanne is títhe. Ní ra aon dá lá mar a chéile. Is cínta go míoch siad tarseach tríochta tráte gachíthe. Láháin bhí clufa pelle faoi lán seo. Bhí grím an duine bháite ag Paul a líorthúd agus rich luas lasrach. I breban na súl bhí sé leacaí chun na talún. Thosa sé bécíl in ard a chin is a gotha. Thugan múntar lábhchúnta go fóil gholisteach sa chár. Watha Thomas an trúí go fóil, mar gran hospital 5 míle hiúlmhab. In na háanta sin tá an dúil ag Paul sa sport. Dír an plíomhheide a múntar gléchair ón hospital, bhí cricos agus láb fóbach. Chreich siad an hospital tuairim is uirich leig an níos sin. Rinne an dochtar sa siúmra éigandal a scrúdú chais Paul, hí dá scéala go rá, ní rá chais briste. Bheadh Paul a mar a wathasa a ríist i gan seachtainna. Lig an múntar agus Paul as na faoisih nar a chola siad scéal seo. Curú gléoch hismthirí fón leis an dá scéal aonse cho. Díl siad a goleiste Samhraidh an níos sin, hí áthas an dain thar de fóil a eiceáil. Chuir siad fáilte riúil ribh, bhí man go mór gáirí fóil.